Nah, teman-teman, jadi sekarang kita akan misal diskusi. Ayo jalan. Nah, di sini dia perumahan Gading Cluster. Yuk. Itu apa ya? Kok ada tulisan? Hamsel Squishy nomor 40 yang 40. Hello kita diskon, ayo beli logi. Mbak, saya mau kesini mau beli squishy, Mbak. Squishy, tapi punya uang nggak? Bayarnya nanti. Ya udah, saya mau masuk. Sama datang di Hamsa Squishy Inc. Oh, ini. Temen aku juga pernah ke Hamsa Squishy Inc. Mbak, kok Mbak dimainin? Saya lagi Itu kalau dimainin slime ya. Oke. Itu sih pemegang somsam itu. Ini nggak boleh di squeeze ya, Mbak? Iya. Nggak boleh dipenyet-penyet kalau itu. Saya sudah tahu. Itu nggak boleh digemesin ya. Oke, Mbak. Oh iya, coba saya melihat. Dipenyet ya, Mbak. Kalau dipenyet sedikit agak sedikit ya. Nggak boleh. Ini manggis. Aslinya di sini ya. Nggak boleh dipencet ya. Ya. Aduh, Milky. Mbak, jangan dipencet, Mbak. Siapa yang dipencet ya? Kan aku kayak gini-gini doang, Mbak. Saya mau ke sana deh. Wow. Aku mau Oh iya, Mbak, ini kira-kira ngidil berapa ya? Harganya itu cuma 2.000. Oh, murah banget sih. Oh ya, jadi itu nggak boleh dipencet sama nggak di squeeze. Nggak boleh di squeeze juga ya. Sama nggak boleh digemesin ya. Yang mana? Yang ini dua ya, nggak boleh dipencet. Kalau dipencet, bos saya marah. Bos saya ada di dalam mobil, oke? Yang lainnya boleh. Orangnya boleh di squeeze pelan-pelan. Untung nggak pencet ya, Pak. Iya ya. Aku mau. Kamu langsung. Oh, Mbak Salsa. Hah? Kok masih tahu sih? Mbak ya. Yang waktu dulu saya mau mesen. Tahu? Oh itu ya. Iya. Saya lupa ya. Saya pas kemarin kan nggak datang karena saya belum kenal bahasa saya. Tapi tadi pagi saya udah kenal. Jadi saya jadi kantor Wangi. Oh, Ini apa ya namanya, Pak? Namanya itu pepeksu. Kok ini ada kayak ada putih-putihnya bekas lem. Mana ya? Ya sini ya Pak. Sini. Oh itu yang mana? Putih-putihnya itu tuh apa artinya itu squishy-nya? Apa artinya tandanya itu suka sama aku? Squishy itu tandanya itu kena selam aku. Oh gitu ya. Itu kena itu. Oke. Oh beli. Harganya itu di itu nih 2.000. Itu bener-bener slow tadi ya, saya belum lihat. Mbak, Ini oh itu ya, Mbak. pas ya. Ada mau beli yang mana kayak ini gitu kayak ini. Saya mau beli yang ininya dulu ya, Mbak. Orang ini aja beli banyak banget kalau yang itu harus beli banyak lagi, oke? Sampai
lepas ya. Oke. Kalau mau sih, kalau mau ya udah. Apa lagi mbak? Misalnya itu apa? Mbaknya nggak kenal aku. Mbak, kok itu dia dilepas? Iya, rusak. Siapa sakit? Nah, tadi itu Mbak mau beli kan itu. Misalnya itu Icong nggak kenal aku. Diam. Itu foto pelajaran. Halo. Mbak, kok panabannya banyak banget ya mbak? Iya, saya baru di stoknya. Ini butut sih. Iya, itu bukan padaban kita malau, tapi slow deh. Iya. Saya kasih diskon 60%. Murah banget. Mau kan? Mau sih, tapi saya lah. Oh, banyak pencet. Oh. Teman-teman lihat deh, lucu banget nanasnya. Aku kosong itu. Ini ada ini. Namanya apa ya mbak? Namanya itu mini emoticon ban. Milky boleh. Sama sih. Ini yang kalau yang ini. Itu namanya khas kecuali. Ini Cina. Bahasa Cina. Beli apa Jane? oh itu Untuk ulang tahun atau apa? Kalau mau yang beli. Adik kan, itu kan adik kan punya dia ya. Aku mah ini ya mbak. Oke. Mbak jangan dipencet mbak. Siapa yang pencet ya? Enggak kok. Coba. Udah lah. Sudah kan segitu aja. Iya, saya nggak mau bareng. Oh, oke. Kalau nggak boleh nanti dapat ekstrasnya 2 sih. Nanti belum ya saya totalin kalau ada 700. Oke. Saya mau lihat-lihat dulu ya. Oke, ini lihat dulu. Hello Squishy. Halo Squishy. Kayaknya pada dipencet. Boleh? Boleh. Kalau ini Ini harganya 100.000. Kalau ini harganya 4.000. Mau berarti kalau ada beli itu ya. Ini klub apa mbak? ya saya mau. Saya mau pilih dulu ya mbak. Ini harganya 4.000. Ini 1 juta. Semuanya 1 juta ya. Ih, enggak deh. Ini harganya ini keduanya 1 juta. Ini 4 juta. Saya mau pilih dulu ya. 2.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7.000, 8.000. Hileto. Jadi totalnya 6 juta lebih. Dan adik udah uang 6 juta, jadi adik dapat 1 squishy. Bisa 1 aja ya, mau yang Nih. mana squishy satu. Oh ya deh, jangan lupa ya beli squishy yang mana ya. Sebentar saya tunjukin. Saya mau yang ini dong. Ya, Saya ini cari cap. mau kan? Ya. Yang itu enggak lah. Enggak kan? Ini muka kosong namanya. Ya udah deh, saya udah pulang ya. Iya nih, Dadah. cuman bohongan ya. Ini teman-teman, aku udah belanja. Ini di rumah temen aku. Aku itu cuma bohongan. Jadi ini cuma pura-pura. Ini squishy-nya punya temen sama aku ya. Ini namanya Salsa nih. Yang punya mobil, yang punya rumah tingkat itu ya. Ya udah deh, jangan lupa like dan subscribe dulu. Dadah.